Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! IPFT BJP yakar Tipra Motha phaina khabe khobo lamsogo! Lamsogo, lamsogo! IPFT BJP yakar Tipra Motha phaina khabe khobo lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Tini chini Chakma amchaini chini Roton Munda, chini Hindustani, Balu Munda, bongni Somir Munda, bongni netritwe char family ni 11 voters chini Bubagrani Greater Tipraland no hamjagwi tei Bubagrano logrinani bagwi borok tini chini Tipra Mothani bana tola phaikha. Omo hai kheno chwng sudu Chakma o simiya, sara Tripura o no omo hai khe chini Tipra Mothani je naharmung Bubagrano logrinani bagwi chini lukurok dole dole chwng bai tabuk gwdalwi tongo. Hwnkhe phaidi jotono koinai chini Tripura hani joto lukurokno chwng bai omo hai kheno gwdalwi Bubagrano logrinani bagwi koio. Hambai.